Pamiarsa, wiwilan sané ngawinang program Désa Wisata nénten prasida mamargi becik, santukan nénten anut sareng kawéntenané ring lapangan. Program Désa Wisata wantah program sané nanjaang makudang-kudang kaluihan sané kaduénang désa, saha nénten nganutin pikayunan para angga éksekutif ring désa inucap. Parindikan punika kabaosang Pangurati Pariwisata Déwa Raya Budiasa. Manutnyané, program Désa Wisata kawiaktianipun pinaka program sané wénten sadurung wénten pamuta saking pamerintah. Nanging ring program pamerintah, pamarginipun lempas saking kawéntenané ring lapangan. Program Désa Wisata wantah nanjaang saha mecikang makudang-kudang kaluihan désa, saha nénten nganutin pamikayun saking angga éksekutif ring désa inucap. Déwa Raya Budiasa ngicén conto, maosang nglimbakang désa wisata nanging ring lapangan kaanggén mecikang jelenjingan. Jelenjingan majanten wantah amongan saking Dinas PUPR. Sajeroning nglimbakang désa wisata katureksain muatang pendidikan formal wiadin informal, mawinan krama uning sapunapi midabdabin désaipun pinaka genah wisata. Sering implementasinya tidak sesuai dengan kenyataannya. Dalam arti kata, program desa wisata itu harus dikembangkan, itu harusnya secara menyeluruh memasarkan atau memperkenalkan, memperbaiki kegiatan-kegiatan kepariwisataan di daerah-daerah, di desa-desa itu sendiri, bukan semata-mata sesuai selera daripada eksekutif di desa itu sendiri. Sebagai contoh, pengembangan desa wisata yang dibetuli kok gorong-gorong saja. Padahal gorong-gorong itu merupakan bagian daripada PUPR dan sebagainya. Ini salah satu contoh. Jadi, pengembangan desa wisata itu semestinya memberikan pendidikan formal atau informal kepada masyarakat bagaimana mengelola pariwisata itu, baik dari segi persiapan aktivitasnya maupun pelayanannya. Déwa Raya Budiasa ngwewehin, désa wisata sané palemahanipun sampun dahat becik, yéning ayah-ayahan sané kicén kaon majanten mawasana kaon majeng genah wisata punika. Samian angga kaaptiang masikian sajeroning nglimbakang widang pariwisata. Napi malih krama désa prasida nglimbakang kabudayan saha nglestariang seni adat wiadin budayaipun. Supiatna miwah Ngurah Wira.